Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilai takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Meeqqat marluk 15-inik ukiullit atoqatigiinnerannik assilisanik kanngunarsaanertullu isigineqarsinnaasumik Facebookip Messengeriatigut siammartiterisimasutut Danmarkimi inuusuttuaqqat tuusintit sinneqalaartut, taakkununnga ilaalluni nunatsinneersoq kalaaleq inuusuttoq, politiinit killisiorneqareerunik unnerluutigineqariaannaapput. Danmarkimi politeeqarfiit arlallit suleqatigiinnerisigut inuusuttuaqqat 18-it inorlugit ukiullit tuusintit sinneqartut assinik siammarterisimasutut pasineqarlutik politeeqarfinni assigiinngitsuni killisiorneqartussanngortut kisitsisinngorlugit ilaat ukunani kisitsisini takuneqarsinnaapput. Kalaaleq inuusuttuaraq maanna 18-it sinnilaarlugit ukioqartoq meeqqanik atoqatigiittunik assilisanik pineqartunik ukiut marluk matuma siorna siammarterisimasutut politiinit unnerluutigineqarpoq. Taama siammarterisarneq meeqqanik kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliornertut meeqqat illersuisuata nalilerpaa. Suliarlu maanna nunatta politiiviniit suliarineqaleruttorpoq. Meeqqanik atoqatigiittunik siammarterisarneq MIO-miit sakkortuumik akerliterneqarpoq imalu allallutik. Assit Fiilillu kanngunarsaasut inummut tunngalluinnartut killissanillu qaangiisut siammaattarnerat assersuunneqarsinnaavoq meeqqap kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliorfigineqarneranut. Tamatumani meeqqap qisuariaatigisartagai kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliorfigineqarnermi qisuariaataasartut assigaat. Taamatut eqqugaasup misigisarpai kanngusunneq imminullu pisuutinneq. Kanngusunneq meeqqap kikkunnut tamanut takusassiarineqarsimanera pissutigalugu imminullu pisuutinneq meeraq imminut nittarsaannermut arlaatigut pisooqataasimasutut misigisinnaasarmat. Inuusuttuaraq kalaaleq pineqartoq meeqqanik 15-inik ukiulinnik atoqatigiittunik ukiut marluk matuma siorna siammarterisimasutut unnerluutigineqarluni politiinit killisiorneqaqqammerpoq suliarlu aallartinneqartussanngorluni. Men det, der vil ske nu, det er, at man nu skal til at overveje at se, hvad Tullinnguuttoq tassaalerpoq suliap taassuma qanoq inerneqarnissaata misissuiffigineqarnissaa. Paasissutissanik pingaarutilinnik paasisaqarnerugutta suliaq qanoq ingerlatissanerlutigu nalilersussavarput. Kalaallillu inuusuttup siammarterisutut unnerluutigineqartup siammarterisimasutut eqqartuunneqarluni pineqaatissinneqassaguni siunissami sorpassuartigut ajornartorsiutigilersinnaagaa politiinit erseqqissaatigineqarpoq. Man kan sige, udover de ofre, der er, Inuit kanngutsaatsuliorfigineqartut inuunerisa asoqarneqarnerisa saniatigut siammarterisoq pinerluuteqarsimasut isertitsivianiittussanngorlugu pineqaatissinneqarsinnaavoq. Aamma pineqaatissinneqassaguni pillagaasimanermut aqqa allattorsimaffimmiilertussaassaaq, taamatullu meeqqanik pinerliisimannginnermut uppernarsaataani ajortuliorsimasutut allassimasuutigineqalersinnaalluni. Inuusuttuaraq illoqarfimmi suminngaanneernersoq nunatsinni politiit unnerluussisuunerata KNR-imut oqaatigisinnaannginnerarpaa. Saviminilerinermik ilinniarfiup Nuummiit Sisimiunut eqqumiitsuliornermillu ilinniarfiup Nuummiit Aasiannut nuunneqarnissaasa suliniutigineqarnerat ilinniartitaanermut naalakkersuisup Doris J. Jensenip uppernarsarpaa. Nuup avataanut ilinniarfiit ilaasa nuunneqarnissaat naalakkersuisunit anguniarneqarpoq. Ilinniarfiit katillugit sisamat Nuummiittut sineriammut nuunneqassappata aningaasatigut sulisoqarnikkullu kingunissai suliffeqarfimmit PDU-mit aallaqqaammut misissuiffigineqarpoq. Ilaatigut niuernermik ilinniarfik Nuummiit Qaqortumut nuunneqassappat kiisalu isumaginninnermi siunnersortitut ilinniartitaaneq Ilulissanut nuunneqassappat kingunissai misissuiffigineqarlutik. Nalunaarusiami inerniliunneqartut aallaavigalugit Naalakkersuisut aalajangiipput saviminilerinermik ilinniarfik eqqumiitsuliornermillu ilinniarfiit Nuummiit nuunneqassasut. Aalajangerneqarporlu niuernermik ilinniarfik kiisalu isumaginninnermi siunnersortitut ilinniarfiup Nuummiinnarnissaat. Saviminilerinermik ilinniarfiup Nuummiit Sisimiunut nuunneqarnissaa ilinniartunit assigiinngitsumik isummerfigineqarpoq. Sulisulli amerlanerpaartaasa ilinniarfiup Sisimiunut nuunnissaa akerlerivaat. Skuuterit takisuut qaqqasiutinut naleqqussagaajuaannarput. Ataguli ilinniartup isumaa tusaqqaalaariartigu. Uanga pitsaaqutaat ingerlaannaq takoreerpara snescooterinik misilieraavik Alanngorsuarmut. Suli kangimut ingerlasinnaagamik maani Nuummi. Liftit eqqaaniiginnarlutik assut naakkami tassami. Mikigami misileraavissaq. Saviminnilerinermik ilinniarfimmi sulisut ilinniarfiup Sisimiunut nuunneqarnissaa akerleraat. Maani SIK-mi ilaasortaatitagut tamarmik, tamaavimmik nuukkusunngillat. Saviminnilerinermik ilinniarfimmi sulisut ilinniarfiup nuuttussanngorneranik siornatigut nalunaarfigineqareerput. Taamaattorli ilinniarfiup nuunnissaanut pilersaarutit suli isumaqatigineqanngillat. Aalajangersimarpalukkami massakkut naalakkersuisuninngaanniit. Isumaqatigineqanngilaq soorunami faglærerininngaanniit ilinniartitsisuninngaanniit. Ilinniarfiit sisamat Nuummiit nuunnissaannut atatillugu misissuititsinermi erserpoq saviminnilerinermik ilinniarfimmi atorfillit 75 procentiisa Sisimiunut nuukkusunngitsut. Nuunnermut atatillugu ajunngitsorsiat aamma soraarnermut atatillugu aningaasarsianut aningaasartuutissanik naatsorsuinermi katillugit 4,9 millioner koruunit atorneqassasut naatsorsuutigineqarpoq. Eqqarsaatigilereertariaqarpara allamik suliffissarsiornissaa. Naluara qaqugu. Kisianni massakkut uila uagut suliffissarsiorniarutta piffissaatillugu ujaarlertarpugut, inissarsiortarpugut, ila sorpassuit paasiniartarpagut, ilumut nuunniarnerlugu, imaluunniit taanna suliffik tigussanerlugu. Sorpassuit nuunneqartussaassapput. Maani saviminnilerinermik ilinniarfimmi ilinniartitsisut allaffimmiullu katillutik 37-usut ilinniarfiup qaqugu nuunneqarnissaa suli ilisimanngilaat, sulilu annertunerusumik susoqassanersoq tusartinneqanngillat. Siunissamullu aarleripput. Toqqissisimanngillat. Taamaammat ilinniartitsisut sinniissaat politikerinut neriuuteqarpoq. Neriuppunga, eqqarsaatigillualaassagaanni nunatta, nunarput tamaat ataatsimut isigalugu isigisariaqarparput, nunatta aningaasaqarnera isigisariaqarparput. Ila plus minusit suunuku taakku oqimaaqatigiittariaqarput. Taamaanngippat aasinaasiit soorlu nalunngisatsitut aningaasartupilunnerinnaassooq. Ilinniartitaanermut naalakkersuisoq Doris J. Jensen aperaara Nuummi ilinniarfimmi ilisimasat ukiorpassuit katersorneqarsimasut sulisut nooqataajumannginnerusigut annaaneqassanngippata Nuummi ilinniarfiup tunniussinnaasaasa assinginik Sisimiuni peqarnersoq. Siullermik borgmesteri saaffiginnimmata nuussisoqarnissaanik taava naalakkersuisut aalajangerlutik misissuisoqarpoq PDU oqaatigineqartutut. Taannalu aamma tikkuussereerpoq oqariartuutigalugu 75 procent missaani nooqataannginnissaat naatsorsuutigineqarluni. Taanna aallaavigalugu aamma naalakkersuisut tassani isummernikuupput, nuunnissaalu taanna isummiunneqarluni. Uani tullinnguup massakkut, Piareersimatitaqarpisi Sisimiuni maani ilinniarfeqarfiup ilinniartitsissutigut atorfeqartittutigullu piginnaasaat ukiorpassuarni katersorneqarsimasut asseqqinnaavanik Sisimiuni piareersimasoqarpa? Siullermik oqaatigissuara nuannaarutigivara ilinniartunut uani aamma oqariartuuteqartoqarmat nuunneqarnissaani aamma qilanaarinnittunik. Taamaakkaluartoq oqaatigissavara aap, neriuutigivara aamma una takuneqarsinnaassasoq pitsaaqutaa. Tassa suleqatigiinnissaq ilinniartitsisut akornanni neriuutigivarput aamma taanna takuneqarsinnaassasoq pitsaaqutaa nuunnermi paarlaasseqatigiinnerit ilinniartitsisut akornanni. Doris imaat piareersimasoqarpa Sisimiuni ilinniarfeqarfimmik ingerlaannaq tigusiussami ilinniartitaaneq ajornerulissanngippata maani tunniunneqartut assinganik? Tassa oqaatigeqqissavara, oqaatigisinnaanngilara massakkut kikkut tamarmik nuussasut, kisianni paasivarput aamma nuukkusunngitsut arlaqartut, kisianni neriuutigivarput taamaakkaluartoq, taanna kivinneqarsinnaajumaartoq, aamma malugivara Qeqqata Kommunia qilanaartorujussuusoq, neriuppungalu aamma una sanaartorneqarnerani ilinniartitsisut taakkua amigaatigineqalertussat qulakkeerneqarumaartut ukiuni taakkunani sanaartornerunani. Qaqugu nuussava? Tassa massakkut sanaartornerit aallartinneqassapput, projektering massakkut aallartinneqarpoq. Taannalu piareerpat taava sanaartorneq ukiuni ukunani aallartissaaq. Qaqugu nuussava Nuumminngaanniit Sisimiuni? Massakkut oqaatigisinnaanngilara kisianni naatsorsuutigivarput sanaartorneq immaqa 2018-19-imi ingerlassasoq. Ilinniartitaanermut Naalakkersuisoq uterfigeqqissaarput. Eqqumiitsuliornermik ilinniarfik Nuummiittoq Aasiannut nuunneqassappat eqqumiitsuliornerup kinguariarneranik kinguneqassasoq eqqumiitsuliornermik ilinniarfiup ingerlatsissua naliliivoq. Illu una 1994-imili eqqumiitsuliortut ilinniarfiat Nuummiittoq makkulu eqqumiitsuliornermik ilinniartut taakkulu atortui maani Nuummiikkunnaassasut Naalakkersuisut aalajangiuteqqammerpaat. Maani illoqarfissuarmiinera peqquteqavippoq maani nunatta katersigaasivissua immat. Nuuk Kunstmuseummeqarpoq, Katuaqarpoq, kimikkit aamma maani immikkut sulliveqartillutik ataatsimoorlutik maani maaniipput isiginnaartitsisarfiit ilinniarfiit, nipilersornermut silarsuaanut aamma ilinniarfiit. Taava assigiinngitsorpassuit eqqumiitsuliornerup silarsuaanut pikialaartut maaniikkami illoqarfimmi. Eqqumiitsuliortut ilinniarfiata Aasiannut nuunneqarnissaa pillugu nalilersuinermi Naalakkersuisut allapput ukiut kingulliit sisamat eqqarsaatigalugit ilinniartut katillugit 12-innaasimasut siornaak 2016-imi pingasut ilinniartuusimallutik. Tallimaannaat inissaqartipparput. Ukioq manna 32 qinnuteqarput. Tallimaannaat tassa maani inissaqartipparput aamma ukua ilinniarfiit lokalit pigisavut marluinnaagamik. Eqqumiitsuliornermik ilinniarfiup Nuummiit Aasiannut nuunneqarnissaa pillugu aalajangernermi eqqumiitsuliortut ilinniarfiullu aqutsisua tusarniarneqarsimanngitsut Arnannguaq Høegh oqarpoq. Ilinniarfillu Aasiannut nuunneqarpat ilinniartut eqqumiitsuliortunik ilinniarsimasunik ilinniartinneqartarnerat akisoorujussuanngussasoq eqqumiitsuliornermik ilinniarfiup aqutsisua oqarpoq. Kisianni akisunerujussuanngussaaq maani illoqarfitsinni gæstelærerit ilinniartitsisut atortagavut aamma maani nunaqavikkamik ila aamma ilinniartooreernikut naammassinikut atorluartaratsigit maani illoqarfimmi najugallit. Eqqumiitsuliornermik ilinniarfik nuunneqassappat eqqumiitsuliorneq eqqarsaatigalugu Aasianni isumassarsiorfiusinnaasut Nuummisut amerlatiginissaat ilinniarfimmi aqutsisup takorlooruminaatsippaa. Aasianni pissagit nuutsinneqassappat takorloorsinnaanngilara sumi tassani isumassat ila katersigaasiveqanngilaq taakku aataani taakkartukkakka maani Nuummi ataatsimooqakkamik. Taava pissagit naluara taava maanga utikkululluta paasisassarsiortalernissarput naluara. Soqanngilaq taava isumaga malillugu. Aasiannut nuunneqassappat nooqataassavit? Naamerluinnaq. Tassa imaat eqqumiitsuliornermi ilinniarfiup nuunneqarnissaanut akerliusut arlaliupput, ilaatigut oqaatigineqarluni periarfissat isumassarsiornissamut killeqarnerujussuusut taavani ilinniartitsisussallu maaniillutik. Taava sooruna Aasiannut nuunniarissi? Tassa Naalakkersuisut taavalu aamma borgmesteri taamatut kissaateqarnerani tunngaviuvoq illoqarfiit allat aamma ilinniartitaanikkut ineriartortitsivigineqarnissaat. Nuuk kisimi piorsarneqarsinnaanngimmat. Tavanna tunngavigalugu aalajangertoqarpoq. Oqartoqaraluarpoq tusarniaasoqarsimanngitsoq, kisianni uani PDU misissuinerani uagut misissuisitsinitsinni Naalakkersuisuninngaanniit taakkua aamma naammagittaalliutai ilanngullugit tiguagut pappiaranngorlugit nalilersuinitsinnilu aamma taakkua nalilersueqataanikuuvugut. Taamaakkaluartoq aalajangiussimavarput, nuuttoqartariaqarpoq, pissutigalugu aamma saviminermik ilinniarfik taavalu aamma eqqumiitsuliornermik ilinniarfik illutaat aserfallapput nutaanillu sananissaq pisariaqartinneqarpoq. Sisimiuniippat, Nuummiippat, Aasianniippalluunniit apeqqutaanngilaq. Aasiannut qaqugu nuunneqassava? Tassa piaartumik illutaata taassuma nutaamik pineqarnissaa eqqarsaataavoq aammalu nuunneqarnissaanut aningaasat pigineqareerput. Tassa piaartumik nuunneqarnissaa taassuma pisinnaavoq. Uanilu oqaatigeqqissuara, at politikkikkut ataqatigiissaarisoqatigiit uani januaarimi naapittussaavugut Ilulissani borgmesterit tamarmik kommunip borgmesteri Naalakkersuisullu tassani ersarissilluassaaq qanoq ingerlariaqqissanersoq. Nunatsinni aningaasaqarnikkut pissutsinik naammaginnginninnermik Folketingip ersertitsinissaa siunertaralugu Dansk Folkeparti Folketingimi aquut tallimanngornermi oqaluuserisassanngortitsivoq. Dansk Folkepartip isorilluinnarpaa mittarfinnik pingasunik 4 milliarder kroninik naliliinnik Namminersorlutik Oqartussat sanatitsilersaarnerat. Aalajangiiffigisassatut siunnersuummini Dansk Folkeparti allappoq mittarfiliortitsinissamik aalajangiinikkut nunatta aningaasaqarnerata nakkaattoornissaa qanillisinneqartoq. Dansk Folkepartip isornartorsiuineranut ministeriuneq Lars Løkke Rasmussen akisussanngortinneqarpoq. Tunngaviusumik inatsisissatut siunnersuummik suliaqarneq ilanngullugu Løkkep nassuiaateqarfigissavaa. Folketingimi oqallinneq Folketingip nittartagaatigut malinnaaffigineqarsinnaavoq. Upernaviup taavanilu nunaqarfiit akornanni silaannakkut angallassinerup unittooqqanerata nalaani ingerlaqqissinnaajunnaarsimasut tamarmik tikiffissaminnut pingasunngornermi unnukkut apuupput. Ingerlaqqissinnaanngitsut amerlanerpaagamik 132-usimapput. Taakkulu ilaat qulit sapaatip akunnerata sinnerlugu utaqqisariaqarsimallutik. Issittumi sakkutooqarfik suleqatigalugu ilaasut ingerlaqqissinnaasimanngitsut S-61 atorlugit apuuffissaminnut ingerlanneqarput. Aappaagu ukiuunerani angallassineq pitinnagu iluarsisassat inissereerneqarniassammata pisoq nalilersorneqassasoq Air Greenland nalunaarpoq. Tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitami Inuit Ataqatigiit sinnerlugit ilaasortassatut toqqarneqarpoq Deborah Kleist. Toqqaasuupput Inuit Ataqatigiit Inatsisartuni ilaasortaatitaat, taamatullu tassa nalunaarpoq Inuit Ataqatigiit siulittaasuat Sara Olsvig. Ane Hansenip Inatsisartuni sulinngiffeqarallernera pissutaalluni isumalioqatigiissitami tunuarnissaa Naalakkersuisut januaarip qulingani aalajangereeraallu Deborah Kleist ilaasortassatut toqqarneqarpoq. Kikkut ilaasortaasinnaanersut aaqqiaginngissuutaammat isumalioqatigiissitap sulinini novembarimili unitsikkallarpaa sapaatilli akunnerata siuliani aallarteqqillugu. Nunatsinni biilit teknikkikkut ajoquteqarnersut ukiorpassuarni oqartussanit misissorneqartarsimanngillat, kingullermik misissorneqarput ukiut 19-it matuma siorna. Nunatsinni biilit misissorneqartarnissaat Qallunaat Nunaanni Oqartussanit akisussaaffigineqarpoq, naak biilit ukiunik sisamanik pisoqaanerusut ukiut marlukkaarlugit misissorneqartarnissaat Qallunaat Nunaanni maleruagassat naapertorlugit pisartussaagaluartoq. Qallunaat Nunaanni misissueriaaseq nunatsinni atorsinnaanngitsoq Namminersorlutik Oqartussat inerniliipput. Biilit misissorneqartarnerannut aaqqissuussinermik nutaamik pilersaarusiornissamut Qallunaat Nunaanni Assartuussinermut Ministeriaqarfimmiit Namminersorlutik Oqartussat akuerineqarput. Nuummi biilerpassuaqarpoq, biilillu nutaanngilisimasut teknikkikkut misissorneqartarnerat akulikinnerusinnaagaluartoq Nuummi biililerisartoq isumaqarpoq. Biili iluarsartuussassaq biilileriffimmut eqqunneqarpoq. Taannali danskit misissueriaasiat malillugu misissorneqassanngilaq, naak tamanna pingaaruteqaraluartoq. Pingaaruteqassusaa uaniippoq, biilit misissorneqanngikkaangamik sivisuumik ulorianartut takkussuuttaramik. Taava taakku pinaveersaarniarlugu isumaqarpunga pingaaruteqartuusoq, ukiut marlukkaarlugit misissorneqassasut. Nunatsinni biilit teknikkikkut misissorneqartarnissaat danskit oqartussaannit akisussaaffigineqarpoq, taamaattumillu taakku misissuisartussaallutik. Misissuinerli kingulleq ukiut 19-it matuma siorna pivoq. Biilillu sivisuumik misissorneqarsimanngitsut arlalitsigut ajoquteqalersinnaapput. Ilaatigut assakaasuisilariarii taakku nungullarsimasinnaasarput, ilaannikkullu aamma bremsit nungullarpallaarsimallutik, bremsit atortut katassinnaasarlutik. Taassuma saniatigut assakaasut dækkit taakkua kummitai nungullarsimavallaaruni aamma quatsernerani ulorianartorsiorsinnaasaraat. Biilit nunatsinni illoqarfinni assigiinngitsuni assigiimmik misissorneqartarnissaat ajornartorsiutaassasoq attaveqaqatigiinnermut naalakkersuisoqarfimmit KNR-imut oqaatigineqarpoq. Taamaattumillu misissueriaatsimik illoqarfinnut ataasiakkaanut naleqqussakkanik nassaarniarnissaq siunniunneqassagunartoq naalakkersuisoqarfimmiit ilisimatitsissutigineqarluni. Appaleq Petersen Uummannami peroriartorpoq. Uummannamilu biilit Nuummisut misissorneqartassappata tamanna piviusorsiortuunnginnerarpaa. Immikkut ittumik illoqarfikkuutaartumik immaqa inuttussusai apeqqutaallutik atorsinnaassagut kisianni immikkut ittumik aaqqissuussaqarnissaa ilimagissaaq. Attaveqaqatigiinnermut naalakkersuisoq Erik Jensen Siumut pisarpillu oqaaseqartissinnaasimanngilarput. Ukiut marluk atorfeqareerluni nunatta ammeriviata Great Greenlandip pisortaanera marsip naanerani tunuartussanngormat ammerivik nutaamik pisortaanissarsiortussanngorpoq. Great Greenlandip suliffeqarfittut aningaasatigullu ilorraap tungaanut aallarsimanera suleqataasut pisortaanerullu tunuartussanngortup nuannaarutigaat. Ammeriviup Great Greenlandip pisortaanerata tunuartussanngornera suleqataasut uggornartoqartippaat. Tassa soorunami siullermik uggornarpoq taamatut tunuarniuteqarnera. Great Greenlandimi suliffeqarfittut ilorraap tungaanut ingerlalersimavoq. Annermik aningaasatigut inissisimanerput. Taanna tassa iluarsivoq massakkut. Taavalu aamma uku avammut niuernerit soorlu makku akiginiaanerit nunanut allanut. Der har du virkelig. Ditte Sauknes pisortaanertut 2016-imi februaarip aallaqqaataani atorfinitsinneqarpoq. Taamanikkut Great Greenland tassa 2015-imi 15 millioner koruuninik aningaasatigut amigartooruteqaqqammappoq. Suliffeqarfillu ukiut marluk qaangiummata 600.000 koruuninik sinneqartooruteqareersoq pisortaaneq allamik misilittagaqarusulerpoq. Nu har jeg ligesom opnået det, jeg skulle rent fagligt. Maani suliatigut anguniakka angusimalereersorigakkit allamik misileerusulerama. Sulinermini puisit tamaasa nunatsinneersut EU-mi akuerineqarnerat immikkut taarusuppaa. Altså, jeg tror, set udefra, så tror jeg helt Puisit tamaasa nunatsinneersut EU-mi akuerineqarlutik ukioq mannamiit nalunaaqutsersorneqartalernerat allat isaanit isigalugu ajugaanertut annerpaatut taasinnaavara. Helt klart, det er den største sejr. Ammeriviullu Great Greenlandip aningaasatigut ilorraap tungaanut aallarsimanera. Det gør. Nammineq inuttut angusamisut nuannaarutigaa. For mig selv, helt personligt. Nammineq inuttut angusanni aningaasatigut ingerlatsinerup isumannaallisimanera taasinnaavara. Suleqatikka toqqissisimallutik suliartorsinnaapput, tamanna nammineq inuttut angusattut pitsaanerpaatut taasinnaavara. Puisillu amiinik piniartut tuniseqarluaqqittalernissaat neriuutigaa. Det er at få styr på indhandling. Tunisineq ingerlalluaqqilissasoq, tunineqartartullu amerlanerulissasut. Tunisat amerlassusaat ukiuni aggersuni naammaginartuunissaat. Taamaalilluni suliffeqarfik ingerlatarisaminut naleqqussartuarsinnaaniassammat. Sådan, så det passer til det. Det er jo ikke bare hårdt for mig. Ammeriviullu ilorraap tungaanut ingerlanerata ingerlaannarnissaa neriuutigineqarpoq. Hvis vi ser på lang sigt, så Siunissaq ungasinnerusoq isigalugu Great Greenlandimi ineriartornerup ajunngitsumik ingerlaannarnissaa annertunerusumik tunisaqarnikkut neriuutigaara. Tunisassiagut ukiut siuliini piumaneqarluaqqilersimapput, tamannalu ineriartorneq siunissami ingerlaannassasoq kissaatiginaqaaq. Ammerivimmilu pisortaaninngortussaq siulimisut ingerlatsissasoq sulisut ilaata neriuutigaa. Sulerusussaqartorujussuuvoq, taava anguniakkani angitinnagu uninngajarluni. Eqqumiitsuliornerup silarsuaaniit naggassiuteqassaagut. Eqqumiitsuliortut qulingiluat eqqumiitsuliaminnik Katuami saqqummersitsinerat januaarip aqqarnganni aallartippoq. Eqqumiitsuliortut qulingiluat nunatsinni eqqumiitsuliortut peqatigiiffiannit Kimimmeersut eqqumiitsuliorpassuit assigiinngisitaaqisut takuneqarsinnaapput. Eqqumiitsuliat katillugit 90-it missaanniittut saqqummersinneqarput. Eqqumiitsuliortut qulingiluat saqqummersitsinissaat piffissaq sivikitsoq atorlugu piareersarneqarpoq. Tassa saqqummersitsisussaagaluartut allat pisinnaajunnaarmata eqqumiitsuliortut Kimimmeersut suliaminnik nittarsaassinnissaminnut periarfissinneqarput. Eqqumiitsuliortut kingusissukkut attavigineqaraluarlutik periarfissamik qujarussinerat Katuap nuannaarutigivaa. Tassa decembarimi aalajangeratta, januaarimi saqqummiisussaalu uneriataaramik. Taava aperigatsigit Kimikkormiut ilaat, maani saqqummeerusunnersut. Qujanartumik akuersigamik taakku qulingiluat maani saqqummiisut massakkut. Tassa soorunami pingaaruteqarpoq aamma nunatsinni eqqumiitsuliortut taamatut piffissaqarlutik, taama kjusitsigisumik piareersarpiarnata ataatsikkut saqqummiisinnaanerat. Taava aamma imminut aamma sassarlutik taamatut periarfissaqarmata assut nuannaarutigaarput Katuaminngaanniit. Katuami eqqumiitsulianik saqqummersitsisut ilagaat Naja Rosing Aasved, taassuma igitat atorunnaakkallu atorlugit eqqumiitsulianik saqqummersippai. Uku eqqumiitsuliat pinngortitami nassaaginnarnik igitaannarnilluunniit sanaajupput. Og jeg er meget fascineret af fiskekroge. Sanasua Naja Rosing Aasved meeraanerminiilli pinngortitami nassaarisaminik sukujunnik katersinissani nuannarisaraa. Senere begyndte jeg så også at arbejde med Kingusinnerusukkut illoqarfimmi igitat aamma eqqumiitsuliarisalerpakka. Oqaluttuassartaqarmatalu pissanganaqisoq aamma paasillugu. Tassami suut tamarmik arlaatigut atorneqarsimasarput. Jeg kalder dem knoglevæsener, altså sådan nogle figurer, jeg lavede ud af Assersuutigalugu uku eqqumiitsuliat uumasut saarngi atorlugit suliaapput. Eqqumiitsuliat parnaarussaaqqasutut oqaatigineqarsinnaasut taaguusersimavai taipu, tassa paqumigisat. Inuillu assigiinngitsorpassuarnik qisuariaateqartarput. Ilaasa una illaatigisarpaat, ilaasa ersigisarpaat, allaallumi angutip ataatsip meeqqanut atornerlugaasimasunut assersuullugu. Inuilli eqqumiitsulianik assigiinngitsorujussuarmik paasinnittarnerat Najamut pingaaruteqarpoq. For mig var det meget stærkt, fordi det viste bare ligesom Uannut sakkortoqaaq, tassami eqqumiitsulianik qanoq assigiinngitsigisumik paasinnittarnerput tassuuna takutiinnarpaat, tamannalu uannut nuannerpoq. Aamma una sinaakkutitut atorneqartoq Qoornumi illukut ilaanni pujoorfiit qajannaallisaatigisimavaat. Illumilu atortuusimasut pinnersaatigineqarput. Atortullumi oqaluttuassartarisimasinnaasai Naja Rosing Aasved pissanganaateqartippai. Skorstenen har været centrum i et hjem engang. Der har boet en Pujoorfik illumi ilaqutariippassuarnut ukiorpassuarni qitiusimassaaq. Illu immaqa ikuallassimasinnaavoq aserfallassimasinnaalluniluunniit. Pinngortitalli utertippaa uangalu katersorpakka nutarterlugit nutaamillu oqaluttuassartaqalersillugit. Illoqarfimmi igitat atorlugit Naja eqqumiitsuliaminik siornatigut saqqummersitsisareerpoq. 2010-milu saqqummersitsinissaminut atatillugu eqqakkanik sumi tamaani katersivoq. Taamarsuarlu eqqaatigisarnerput tupaallaatigisimaqa. Vi importerer alt for mange ting. Vi har så meget, vi kan bruge. Amerlavallaarujussuarnik tikisitsisarpugut naak atorsinnaasarpassuaqaraluarluta. Sooq pigeriikkagut atorneq ajorpagut, sooruna atoqqiinerunngitsugut. Taamanili pisiniarpiassaangajannikuuvunga, sumimi tamaani atorsinnaasannik nassaarsinnaavunga. Katuami saqqummersitat februaarip arfineq-aappaata tungaanut takuniarneqarsinnaapput. Tamakkuupput sapaatip akunnera una takutissinnaasagut. Eqqaamallugu knr.gl-ikkut nutaarsiassaatigut atuarneqarsinnaammata. Sapaatip akunnera naalluarisiuttoq.